Контур комплексра паян регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав уҫӑлчӗ. Унта предприяти-организацисем ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсемпе муниципалитетсем хӑйсен экспозицийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Курава республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫрӗ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав республикӑра 20-мӗш хут иртет. Унта кӑҫал 195 организаци хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен 172-шӗ хамӑр тӑрӑхрисем. Курава хутшӑнас текенсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кунта мӗнпур отраслӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма май пур. 2013 ҫул экологи тата тавралӑха упрамалли ҫулталӑк. Ҫакна шута илсе кӑҫалхи мероприятие те ҫак темӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Эпир ку выставкӑра хамӑрӑн питомникра ӳстернӗ йывӑҫсене кӑтартатпӑр. Ку пирӗн вӑл юман дуб киремет теҫ. Вӑл юмана 300 ҫулталӑк, 300 ҫулталӑк 545 сантиметр пулӑмӑш, 30 метр ҫӳллӗш. Кунтан тепӗр тата глава республикине пирӗн пушар сӳнтермелли кадрсене кӑтартрӑмӑр. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви сӗт автомачӗпе паллаштарчӗ. Вӗсене Тӑвай районӗнчи Сергей Илларионов предприниматель нумаях пулмасть Чехирен кӳрсе килнӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ҫакнашкал автоматсемпе Мускавра тата Тамбовра анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫӗнӗлӗхе хапӑл туса йышӑнасса шанать вӑл. Ҫавна май Шупашкарта сакӑр автомат вырнаҫтарасшӑн. Аппарачӗсем уже килнӗ. Вот. Тӗлӗсене калаҫ и лартатпӑр. Пирӗн чӑваш пирӗн чӑваш халӑхӗ хӑнасем ферма сразу фермӑран килнӗ сӗте хӑйсем ӗҫсе пӑхма пултараҫ. Настоящий натуральный сӗте пӗр вырӑсланти. Аппарачӗсем хаклӑ да, пӗри тӑрать 2 миллиона яхӑн. Куравра ҫынсем универсаллӑ электрон карта ҫинчен те тӗплӗнрех пӗлме пултарчӗҫ. Ку енӗпе Чӑваш Республикин информаци политикин министерстви ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Карттӑна илес текенсем заявлени ҫырса пама та пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех министерство ӗҫченӗсем патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче мӗнле регистраци тухмаллине ӑнлантарчӗҫ. Михаил Игнатьев кашни организаци-предприяти куравӗпех паллашма тӑрӑшрӗ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.